Hintayon pasangbayen ti ako. Sarap wentay ti kanta tayo. Isagutay ayat tayo, kakabsat ken padatao. Tapno may kari tayo, nagdayaw ti Apo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Hasta kumamiken. Kakabsat na tayo agtartarigagay as sumurot ken Kristo. Masapul nga aganos, agandor, agayat ken agpakumbaba tayo. Tadaytoy ti kay papanan ti krus na. Inayat na tayo, nagpakumbaba, inanusan natin ang baklay ti krus na tapno maitanok tayo. Agdaydayaw tayo iti daytoy na idumduma. Awan katukad na nga ayat ti Diyos kada tayo babaen ken Kristo. Tapno nga rod may karitay ang makiranod iti daytoy na santuan a misteryo, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Iti si bababawi anakem kuna tayo, agkonpesarak iti Diyos sa man nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko, basul ko, basul ko, basul ko unay. Isu ngagpakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kuma ti man nakabalin a Diyos, ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Gloria iti Dios, iti kangatuan, ket ditoy dagakapyan, kadagiti tatawan ay imbag ti panagnaknakenda. Ibunan nagdaka, itanong daka, pagrupag daka, daydaya, wendaka. Agyaman kamken ka, kapuiti, na indaklan, agayag mo. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Apo Diyos na ilagitan ngari,
Diyos Ama, aman nakabali namin, ket sika pumiya Jesu Kristo, bugtong na nati Diyos nga Apo, Cordero ti Diyos, kenanak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Sika amangika, kadagiti basbason ti lubong, kasyan na kami. Sika amangika, kadagiti basbason ti lubong, awaten kadaytoy ararami. Sika situtugang, iti makanawan ti Ama, kasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Yan tangay siksika o Apo, Jesu Kristo tinasantuan. Sisika ti Apo, sisika iti kangatuan, iti timbuyok ti Espiritu Santo, iti gloria ti Dios Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, sinubot na kami kat pinagbalin na kami nga anak mo iti sidong ni Kristo. Kitaan na kam kadi asiaayat. Pasing kedam kat ti panangisaad mo kada kami iti sidong tinapaypayso awaya-waya, ket iturong na kami iti agnanayon a kinagasat. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti may basa na adaw iti libro ti kinasirib. Siya sino ti makaamo ti pagayatan ti Diyos. Saan nakabailan at tukuden ti isip ti tao, ket irubo na tayo dagiti pampanunot tayo. Gapu tabutuunan ti managbasol, abagimi ti kararwami. Tinaidagaan na bagi, tidagensen, tinasariwawek a panunot. Marigatan kami ang mga mo, iti may papan kadagiti banag, diti rabaw ti daga. Narigat nga adalen dagiti adda iti asidegmi. Anyan tuket di dagiti nailangitan a banag. Siya sino ti makaawat kadakwada. Awan ti makaammo ti bagayatam. Malaksid no inikam ngay muna iti kinasirib, ket imbaom mo kenkwana ti Espiritu. Kasta ti panakaidalan dagiti tattao, dito'y rabaw ti daga, iti nalinteg awagas. Panakasursuro da iti pagayatam, ken panakaisalakan da babaen ti kinasirib. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Sika o Apo tinagkamangan mi, iti amin nakapututan. Sika o Apo tinagkamangan mi, iti amin nakapututan. Mapagsublim dagiti tattao, iti sigod a nagtaudan da. Mapagbalin mo ida atapok,
akas iti kasisigod da. Ti sangaribo at awen ken ka, mayarig da iti may sangal daw. Kasla kalman ang napalabas, may padada iti kaababa, ti may sa panagbantay iti rabii. Sikaw apo tinagkamangan mi, iti amin nakapututan. Layusem dagiti tattao, mapukaw da akasla tagtagainep. Mayarig da kadagiti ruot at tumubo iti biyag. Dumakkel da analasbang, ngem malaylay ken magango da iti rabii. Sikaw apo tinagkamangan mi, iti amin nakapututan. Isurom nga rod kada kami ti kinaababa ti biyag mi, tapno sumirib kami. Mabayag pa'y ayao apo, ti panangtalyaw mo kada kami. Kaasyam kadi dagiti adipen mo. Sikaw apo tinagkamangan mi, iti amin nakapututan. Binigat kadi apaniken na kami, iti di agbalbali yung ayat mo. Tapno makapagkanta, kenaragsak kami iti unos ti panagbiag mi. Bendisyonan na kami kadi o apo a Diyos mi. Pagbalaygen na kami, iti amin nga aramid mi. Sikaw apo tinagkamangan mi, iti amin nakapututan. Ti maibasa na adaw ti surat ni San Pablo ken ni Filemon. Siak ni Pablo, may saak nga ambasador ni Kristo Jesus, kinagdamamit abalod gapu ken kuana. Agdawatak nga rod ken ka, gapu ken ni Onesimo nga anak ko ken Kristo. Takabayatan ti kaddak iti pagbaludan, nagbalinak apan nakaamana ana espirituan. Pagsubliekon ken ka ni Onesimo, ipakuyog ko ken kuana daytoy pusok. Kaya't ko kuma makipagyanpay kanyak. Ditoy, bayat ti panakaibalod ko, gapu iti banghelyo. Tapno iso ti sunom at tumulong kanyak. Nupay kasta, di kapiliten at tumulong. No diket, kayat ko kumang aramidem daytoy, nga gubog itinakem mo. Isot gapuna ajak aramiden, ti anyaman, no di ka umanamong. Nalabit, ngem madayuken ka ni Onesimo iti pagbiit, ngem agsublimet laeng, ket makipagtaengen ken ka iti agnanayon. Ket itan, saan laengen akas tagabo, no diket, nangat-ngato pa ngem tagabo. May sana napateg akabsat ken Kristo. Napateg unay kanyak, kita dadapay kuma, ti panangipateg mo itan ken kuana, akas tagabu ken kabsat iti apo. Nibilang nakmet la kadwam, awatem nga rod, iti susubli ni Onesimo ken ka, akas iti panangawat mo kuma kanyak. Ti sao ti apo. Nagyaman tayo Diyos. Tinadiusan nga ayat na itetay kenwana ti dayaw nga patinggana. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia.
Ti Apo at ako makada kayo. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Gloria tinupay ken kao. Iti daydi a tiempo aduunay a tao ti sumursurot ken Jesus. Simmango kadakwada ket kinunana. Saan ang makapagbalin nga adalak ti siasino man nga umay kanyak no di na met guraen dagiti naganak ken kuana ti asawa na ken dagiti anak na dagiti kakabsat na ken uray ti bagina met laeng. Saan met ang makapagbalin nga adalak ti siasino man adimang baklay ti krus na ket sumurot kanyak. No panggep ti maysa kada kayo ti mangbangon iti torre, saan aya nga agtugaw nga umuna, tapno panunuten na ti magastunan to, no adda makaanay a kwartana apang lipas na. No saan, di nanto maituloy ti torre, kalpasan ti panangikabil na iti fondasyon. Ang angawento dagiti amin ang makakita iti inrogina, ket kunadan to, inrogina abinangon ti torre, ngem di na met maituloy. Kastamet ano ti maysa nga ari nga adda 10,000 a soldado na, ket mapan nagubaten ti sabali nga ari nga addaan 20,000 amang raot ken kuana. Agtugaw to pay amang panunot no kabailan na asangwen ti karangit na nga ari. No saan mangibaon to iti sumabat iti dayta nga ari no adayo pay laeng. Tapno dawaten na ti panagkapyada. Kamaudyanan na kinuna ni Jesus, kastamet nga awan kada kayo ti makapagbalin nga adalak, malaksid no panawan na amin nga adda ken kuana. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti maypay ken kao Kristo. Good morning, Apo. Naglalarot ka na bagyo kay Samet. Good morning. Da kami nga bumabangkag. Anyo mo ti bangkag ito'y tamanumot ti bangkag ito'y nababanga lugar. Diya, yung ti tangtangkig dyan, ti banbantay, bangbangkagan mi. Kung nami dagi dyan, no talunan mi, uno mulaan mi, bumabangkag, uno tumatalon. No, di may adda day tayo common knowledge kanyami. Nga, no di may sangatalon, ket addamula na, kas pangarigan ko mano balatong, nateng, kasi nga naitugkulan, ore hampay nagtubo, no adda nakitam nga cross, haam mo nga apan waywaywayan, kaya na nga sa uwan, adda mula na. Nabilag awamot ti nangimiting nga kasjay, awamot nang ipakaam mo, ngam no adda cross na di jay kinilang wano bangkagen, wano jibantayan. Kaya na nga saon, hamo nga panlaslas udan ti anyaman, baka kalding nuang ta, kaya na nga saon, adda mula na. Kuna apa yang nga cross, pampanunutag idi, kaslangarod agpunpon ka di jay, ta dahalagorod nga kaslangarod kampos anton ta, tekam ti talo a cross na jimay sa akinilang. Apay madima nga X. Apa yang nutog kulam laeng ke madimot apa yang hata no apa yang ati meaning na no cross kunanan haanen hamolaslas udan iso nga nabilag nga pagpaksyat ti baka kadanwang no pa mo pinalas udan daya ay kapitan ti kasarita mo namultakan jak amo dalang cross nan kasla ko man kaya na nga saon no trespassing jak amo no entry whatsoever jak amo pay kurosan tay kumamo day tanga virus nya tapno awang kabubuteng tayon. Ayon to no madamdama umay sa dagay tay tagar itsyo no maabutan da kayo nga adda vaccine card na agpa booster kayo ke no mabalbalin ko umadutay kan o mabusteran kada jay cross kanyami day adda meaning na nga awan nang ibagbaga ngam natural kanyami na natural kada giti agbangbangkag nya may sapay hanyo nga ammo nga ti cross ke makaagas haan nay hamang kanyami. Amuyo ti agpipikal. Nya ti English ti pipikal. Nam kunaka. No ni doktor ti awaga mag dok agpipikal ti saka mild stroke kunana ada diyan. Di man no pang kanaki marites ti 2 oras agtugtugaw kadjay. Tunukang ke kasla hamo awsla amuyo ti agpipikal. Oh isong bat. Ngay wag. Kunaka no syakla makaammo.
Kaya yan, no napangkanaki marites, ti 2 nga oras, inton tumader ka, nadakaladag tudok-tudok ijadapan mo. Kasla awan ri nana. Kekros ti agas midjay, kas ano, dilpatam. Amman, tumader ka dilpatam sa ka i-kuros. Diyan mo no sino nang isurusur basta mo milat ta diyan mi. Diyan mo awam mo nang ibaga. Ngam ti amo ti agas na tipipikal. Cross kuno ni doktor ti pangabaga mo tawagam ni doktor mo agpipikal ti sakak na agnam no kuno mak mild stroke kuno na kanya mo na pinagtumar na kan. Kada kami ti ay agas na cross. Diyan mo ano apay madi mga to praam sa ka ipulo-pululatan. Masapul mga kuros kuno ada mat. Uri di umuna nga tudo ti Mayo idi ubing kami. Jesi agted di sa gumaymay ko nami ata awang pa yung muti downspout idi ata mangasim kanya niya sa gumaymay ingka alaen ingka itaya tapnon to agsaksakit yan mo kon ikuros mo ta tiyan mo. Diyan mo pa iso siguro nga bimutsugak. Na orno nga danum ti tudo. Kasi ikuros mo ko na ti babakit. Maya mo diyan mo pa basta iso ti meaning na. Adu pa ti maagasan ti cross. Ni ading ko da superpower na. Apaya amuyo ti dati sakit nga barkes. Hamang nga kurad di sa balik kurad niya. Agkurad ko maaming ako kung natay ko mga ro dati kapel agkurad ko natay dati sa balik dati barkes dati kasla agbukol-bukol. Apan naro ko denti. Barkes amo dayayan. Apan naro ko denti bulong tinyog. Pakasjay, santo pakasjay. Sana ikabil di kasuuran inton na gango di jay ko ang kinagango mo jay barkes ko na cross mat apa yang nga cross di mo no na i bugbugas iti pamati tayo daytoy a cross nga nagado ti pangusaran tayo da kami akan naturalen normwar ka no agtrabaho ka natural dayayan da kayo mat na lumabas kay ti simbaan kuna yon na natural kanya tayo dayayan. Kada kami paghagas mi nga talaga ti cross ado ti agasan na ti cross. Iso nga no lumabas ka diyan ti store. Tadadjed ako kumarem. Iror mo ta cross kunam ta kita handa ka chismison. Padas yun tao. No di da ka palapalen bansagan da ka ngatan. Kaamoyo kakabsat ti cross nga talaga ni Apo Jesus. Isumak ket tinangagas ti lubong. Nya nagsakit ti lubong babaan ti basol kitaan tayo ti imo na dagiti imo na nga naganak kada tayo dadan kineba ko na tayo tinawtawid tayon dayta a basol tinawid tayo dayta nga basol nga iti sapasap na iwaras ditoy lubong di kad nagsakitan ti lubong nya kagapukin ni Apo Jesus iti pannakailansa na iti cross na agasan ti lubong. Iso nga uray adda maiyanak nga si babasol ko natay manen babaan ti sakramento nga inted ti nailan sa iti cross. Iso nga malditan pa ni Apo Padi muging tayo iti cross. Korosan nyo nga naganak. Iso kunak no dadduma dakay nga nagdadakkel ti kukuna no ikoros yu diyan ti ubinghan nyo maitalmeg ata dinto ka agpermanente ta muging nga piglat. No manganak ka kadi jay kagapuday ito inaramid ni Apo Jesus na agasan magkatilubong. Ti sakit na iti basol na punas. Mure agtultuloy nga adda maparparswa nga tao, mayan anak nga tao, si babasol ko na tayo, ngem babaan ti cross ni Kristo, ti sakramento na, ta isuna nga ro, di pa nakailan sana ti cross ka iso ti nang punas ti basol niya. Kaday ti kunana ti ebanghelyo tayo, ti si asino man nga sumurot kanyak hawanhan nga maawagan nga adalan no haan na nga ibaklay ti krus na. Nasaksakit pa'y dati imbaga na nga maysa anya ti kunana talikodan na ti pamilya na kakabagyan agraman bagina tapno makapagbalin nga adalan kasla narigrigat nga lawag nagrigat nga awaten dayjay. Nalaklaka siguro dahil ibagana nga ibaklay na ti krus na. Kunana, ti asi agtarigagay asumurat kanyak, masapol nga ibaklay na ti krus na. Dahil ito ibagbaga ni Apo Jesus, idihampay nga nailan sa ti krus Ti sitwasyon na nga mangibagbaga ni Apo Jesus, idi si bibiyag pa ila isuna. Kaan nga mapanunot dagiti adalan, kasano ti ibaklay ti krus? Idi kuan inaramid nan.
Kanyang org mo ti aramidan tayo, agpakamatay tayo met, mailansa tayo met. Given kanya da, ijay kultura da, nga ti agbasol, madusa, mailansa iti krus. Ngam napasanto dayta, nga kultura, babaan ti panakailansa nga mismo ni Apo Jesus iti krus, taawan basol na, ngam inawat na. Anya da ijay nga panangawat na, si papakumbaba, inanusan na, inanusan na tinagbaklay, gaputi ayat na kada tayo, inawat na dayta apan nagbaklay. Kakastoy mo ti ibagbaga na kanya tayo, adu ti krus tayo, kanya-kanya ti krus tayo, naduma-duma ti bakbaklayan tayo. Anyaman dagitoy, di estadom ti panagbiag, no ama ka, iso ti mission mo, ti agbalin nga ama, ibaklay mo arakupam, addaan kinapakumbaba, addaan kinaanos, addaan ayat. No inaka, arakupam ti kinainam, nga addaan kinapakumbaba, kinaanos, addaan ayat. Taanyaman nga naitid kada tayo, kunan dito kakabsat, daytoy ti cross tayo. No daduma ka very negative ngamin ti panagkita tayo ti cross. No daduma ka, no adda daytay kunatayon ka, no cross kunatayon, sika ti cross ko. No kumano si ka nga naganak ka adda black sheep kunatayo di pamilya, wano saan ka, nagsisingpat maamin nga anak ko, apaya nga sika. Kunada no daduma niya, sika ti cross ko. Kasla day tayo no, ti cross ko na tayo no daduman, naruwam tayo nga mangdengdengag nga, no cross ko na tayo no rigat, tuok, dusa, ngamhaan. Haan nga agnanayon nga rigat, tuok, kindusa, dagiti panubok iti biyag tayo. No daduma, na itid kanya tayo dagiti nga panubok, tapno pumigsa tayo. Naitid kanya tayo dagiti nga panubok, tama, subukan ni Apo Diyos no si asin no tayo. Kitaan nyo dagiti daduma, kas kumadya may nga ama, marigatan iti pamilya niya, aramidan nan, talikodan nan, panawan nan. DJ inahan na maanusan tirigat tibiyag tumarayan, mapanti sa balin. Nadaduma, na estudyante, haan na maanusan ng ti agbasa, marigatan ng agsardengan ti ammo na maitarayan na nanamnama ay nga biyag, ad-damot nga mumadi. Kano daduma di cross tayo, di na ipaawit kanya tayo no daduma, depende laang di pa nagkita tayo. Depende di pa nangawat tayo. Nagpintas man nagatikit kitaan no daduma nga, uray no adda ti panubok ti biyag, makaisem pay laeng. Uray panubok ti biyag, makitam nga si Aanos nga agtrabaho, si Aandor nga agtrabaho. Uray no adda ti panubok ti biyag, makitam nga addaan ayat di pa nagtrabaho na. Uray no adu dagiti panubok iti biyag, itultuloy na latta ti agpakumbaba. Daydi ti panangawat ti krus kakabsat. Anya ti mensahe ti krus kanya tayo. Ulitin tayo, naibagatay sa idin. Ni Apo Jesus, imbaklay na ti krus na si Aanos niya, kamaudyanan na, di di krus na maglaeng tinangibaklay king kuana. No kitaan nyo din yung santon a krus niya. Inawit na, kamaudyanan na, di krus na tinangawit king kuana. Anya mayat nga siguro nga pagpampanunutan, no arakupan tayo ti krus tayo, na ibaklay tayo ti krus tayo, isuntumot ti mangitan ok kanya tayo, nga mapankeng kuana. No addaan ayat kinapakumbaba, kinaanos dayta pa nagserbim iti pamilyam, iti trabahom, iti gimong mo, no addaan tayo dayta arakupan tayo dayta akros, no dagitoy ti galad nga uawitan tayo, isumot ti mangitan ok kanya tayo. Apay ti kunayo dagiti sa santo. Nanam ay ayat ti pa nagbiag dadtoy. Nagkatkatawa da iya nga kanayon nga nagpalpalakpak nga nakanamnam ay nga di da pinapadasan ti nagrigat haan. Da nagsaksakit ni Santa Rita, ni Saint Teresa of the Child Jesus nagsaksakit. Dagiti daduma na napapatay na martir dapay. Ngem inarakop da nga addaan ayat. Kinapakumbabakin kinaanos. Isu tinangitanok kadakwada nga napan makikadwa iti Diyos. Kaya itinaldaw-aldo nga panagbiag tayo kakabsat, adu ati paka rigatan tayo. Adu ati panubok ti biag tayo. Iti inaldaw-aldo nga panagbiag tayo, kunana nga ron, ti kina Kristiyano tayo,
addalat ta kasingin na akros. Haan nga mabalin nga awan. Isugod nga Kristiyano ni Kristo na ilan sa iti cross, ngam no dayti kina Kristiyano tayo, no ayaten tayo, ikan tayo iti puso na dayti panagtrabaho tayo, isuntumot ti mangitan ok kada tayo. Kasla kadagiti pagtuladan, isugod nga adda dagiti sa santo nga pagtuladan tayo, apaya nga adalin tayo ti biagda. No kas ano da nga nagtalinaed nga napudno kin ni Apo Dios, uray pay nagrigat da. Kas ano da nga nagtalinaed nga napudno kin ni Apo Dios, uray pay dagiti dadduma. Sino ti Pilipino nga santo tayo? San Lorenzo Ruiz. Yati naramid dan, insawsaw dan, lipatum ti pammatim. Tapno maisalakan ka kunada ijay Japan ti intugot ti misyonero nya. Anya ti kunana no maadaanak ti rinibo abiyag. Ited ko amin, uray patayendak, uray pinatayda, haan na pinanunot di bagina. Ti pinanunot na, dayjay pamati na. Kasi malaang kanya tayo. Iti inaldo-aldo nga pa nagbiag. No di bagbagi tayo, ti serserbian tayo. Ay, naabak tayo na. No di pa kaitantanukan tayo, ti aramiden tayo. Aramiden tayo, ti agserbi kadagiti tattao tapno, ngumangato ti panagkita tayo, di bagi tayo, naabak tayo. Ngam nararamidan tayo dagitoy, gapota ti ayat ti Diyos kanya tayo, so papakan tayo, addaan kinapakumbaba, addaan kinaanos, awan dua-dua, mabakbaklay tayo dayta akros. No adda cross ti biag tayo kakabsat, nanamun tayo laeng. Nayon ti panagbiag tayo dayta. Kuno maarakop tayo dayta, awan dua-dua, isudan tumot ti mangitan ok kada tayo. Isudan tumot ti mangitan dudo kada tayo. Isu dayto ti kunan ni Apo Hesus. Tiag tarigagay asumurot kanyak, ibaklay na ti cross na. Anya dayta akros, anyaman dayta akros, ibaklay addaan kinaanos, kinapakumbaba, napnapnuan ti ayat. Uray sa dinno papanan tayo a lugar, addalat ta problema. Uray no anya nga gundaway, addalat ta sakit, hantay nga maibaga nga awan. Uray no anya kanito, addan tulat ta genggened, addan tulat ta bagyo nga pagbuungan tayo. Oray no adin no day taman nga trabaho tayo, addan tulat ta chismosa, addan tulat ta manggura kanyam, addan tulat ta magirurumangking ka. Ti damdamagen na, ti pampanunutin, ti birbiruken na, no kas ano nga agtaltalinaed ka iti katataom nga kasmay sa Kristiyano. Kas ano nga agtaltalinaed ka nga addaan pamati ken ni Apo Dios. Kas ano nga agserbi ka nga addaan ayat kinapakumbaba ken kinaanos. Dayta no maarakop tayo dayta akros, no maawit tayo dayta akros, kamaudyanan na isuntumod laeng ti mangitan ok kada tayo. Ni Apo Hesus, ti kunana nga rod, di kararag tayo, nagbaetan ti langit ken daga, na ibayog ti cross, tapno mapunas ti basol ti lubong. Iso nga makaagas dayta cross, no ayatem data cross mo, agasam ta pamilyam. No ararakupam dayta cross mo, may saka nga mga agas ti sakit iti kagimungan. No adda problema ket adda ang kati ayat kinapakumbaba ken kinaanos nga mangsulbar, tumultulong ka nga mga gas tinakaparsuaan. Karit ayatan daytoy akros, ibiyag daytoy akros, awaten haan atal likodan. Ipaduyak-yak tayo ti pamati. Mamati ak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarsuay ti langit ken daga, ken kadagiti amin na makita ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo ani Kristo. Bumbog tong anak ti Dios. Itaw ti amat Isakbay ti amin a tiyempo. Diyos sa nagtao ti Diyos, silaw. Nagtaod ti silaw. Napaypayso Dios sa nagtaod ti napaypayso Dios. Ni anak sana na paraso. Diyos sa kasmet laing ti Ama, ket gapu ken kuana na aramid dagiti amin ngadda. Gapu kada tayo nga tattao, ken gapu ti panakaisalakan tayo. Immulog nga naggapu sa dilangit, ken nangalay ti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti panakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin na tao. Kasta amet anaylan sa iti cross gapu kada tayo. Idi panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem, nagungar iti may katlungal daw, kas palawagan dagiti nasantuan na surat. Imulit sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti Ama. Umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, ket ipagarayan na dinto agpatingga.
mamati ak met Espiritu Santo, nga apo ken mangmang tedibiyag. Iso agtaod ti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati ak met ti iglesia maymaysa, Santa Katolika ken Apostolika, ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnama iti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong amasakbayan. Adda ni Apo Jesus iti baet tayo, babaan ti balikas na, ken ti panakapisi ti tinapay, kas may sa agimong anagtitipon itinagan na, agdawat tayo iti ama na ilangitan kadagiti kasapulan tayo, ket kuna tayo iti tunggal panggep, Apo patgam dagiti dawat mi. Apo patgam dagiti dawat mi. Tapno may peksa kanayon ti simbaan, ti panakaykaysana ken ni Apo Jesus a Kristo. Iti Eucharistia, babaen ti agtultuloy a panagserbina iti ayat ken kaasi. Kumararag tayo iti Apo. Apo patgam dagiti dawat mi. Tapno'y trabaho dagiti amin na mangidadaulo kadagiti nasyon iti sangalubungan ti kapya, panakikinawatan ken panagkakabsat. Tapno agbiag tayo as itatalinaay, ken tattao nga daan dayaw ken takneng. Kumararag tayo iti Apo. Apo patgam dagiti dawat mi. Tapno masarakan dagiti napanglaw ken nabaybayan ti taklinda ken ni Apo Jesus. Babaen tinapnuan ayat nga itutulong dagiti kakabsat da a Kristiyano. Kumararag tayo iti Apo. Apo patgam dagiti dawat mi. Tapno maiturong iti simbaan dagiti mapukpukawan tinamnama iti panagbiagda. Babaen ti inspirasyon ti Ebanghelyo ken ti wagas ni Apo Jesus ti panagayat kadagiti tattao na. Kumararag tayo iti Apo. Apo patgam dagiti dawat mi. Tapno maiteden tegnanayon a kapya ken kinaragsak. Iti pagarian kadagiti kakabsat tayo nga imunan apimusay ngem datayo. Kumararag tayo iti Apo. Apo patgam dagiti dawat mi. Agulimek tayo ante met dawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adi mawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Denggem ama dagitoy adawat mi katulungan na kami at tao nga agpaay iti sabali. Ket maikari kami ang makiranod iti agnanayon abiyag. Dawaten mi dagitoy itinagan ni Jesus nga Apo mi. Amen. Impay mo kada kamapo, tinadiyusan ngayat mo, biag mo tinanubot kada kami, darambagi mita idaton mi. Sapay kumatamay kari, dagito'y asagot mi. Nagtaod kaong ganpus po, sumito'y ayat ken kay sagot mi. Impay mo kada kamapo, tinadiyusan ngayat mo, biag mo tinanubot kada kami, darambagi mita idaton mi. Huglak amin tiragsak, yamanin kami ebkas. Sagot mi tinapay ken narak na numungem napnuan ti ayat.
Impay mo kada kamapo, tinadiyusan gayat mo, piyag mo tinanubot kada kami, darambagi mitay datun mi. Barua biagkin kami nawat, ragsak mi di agresa. Sagot mo apon apnuan, nayat bang tedmet bang artoy kararwa. Impay mo kada kamapo, tinadiyusan gayat mo, piyag mo tinanubot kada kami, darambagi mitay datun mi. Sapay kumata may kari, dagito'y asagot mi. Nagtaon kaunggan puspo, sumito'y ayatkin ka isagot mi. Impay mo kada kamapo, tinadiyusan gayat mo, biyag mo tinanubot kada kami, darambagi mitay datun mi. Kumararag tayo kakabsatap no datayo, ken dagiti adaton tayo, makaayayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Iya po awaten na kamalagiti adaton kadagita imam ket Ket may paaya pakidaydayawan, ken pakigloryaan tinagan na, ken kastama ta pagimbagan tayo, ken ti kadagupan ti nasantuan nga iglesia na. O Diyos apoon ti ayat ken kapya, ipaay mo kadi nga umiso ti panakaidaydayaw mo, babaen daytoy daton mi, ket maikaysa ka masipupudno ken ka, babaen ti panakiranod mi iti daytoy Santa Misa, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Kastong kamami. Itag-ayo dagita puso yo. Dadan stragay ti apo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May karikit rumben. Pudno unay may kari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Tani Kristo pinabaruna ti kinatao mi babaen ti pannakayanak na, pinukaw na ti basol mi babaen ti panagtotook na, impaay na ti dalan ti agnanayon apan nakaisalakan, babaen ti panagungar na, ket inlokat na dagiti ruangan ti langit, idi immuli kan ka nga amana. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken sa santos, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket konami adi agsarday. Santo, Santo ti Apo, a Dios dagiti amin a parswa. Ti langit ken daganap no, dahi pakaidaydayawang. Hosana, iti kangatuan. Madaydayaw ti umay, iti nagan ti Apo. Hosana, Hosana, iti Podno unay Apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta Espiritum amang pasanto, kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kati paay mo ida, kada kami, abagi kandara, ni Apo mi, a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok na ngala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isa mayawat to a maipaay kada kayo.
Kastamet akalpasan day di panang rabiida nangalay ti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo, kenin ka panagungan, inakamisalakang manugot ni sa lubungan, insalakan manubuti sa lubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag kan ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo katag serbi kam ken ka dawaten mi apo tada kami amakiranod iti bagi kandara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo laglagi pam kadapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parairayam dayat na anadyosan laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim nang nangruna nga ilagip mi ni Primitibo, ni Arturo, ni Andres ken Aurora. Awatem kad idan iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma maikarikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kamto ken enggasatan a Berhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat a Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin a sasanto. Isuda a nakapudno a nagserbi kan kaditoy daga. Makikadua kamto kadmet kadakwada amang itantan o ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy megan ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama ket lulwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amangingada sa dihangi bagay kayo tinagan mo dumteng ti pagaya matungpal tinagan mo dito'y daga sa dilangit when dito'y daga sa dilangit iten
kanan iti patinayong aldaw pakamem dagiti basbasulmi akas nget pambakawan mi ibasul dagiti nakabasul kada kami di nakamet baybayan manugo titi suliso keti sanakan nakam iti dakes. Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami, ti amin ariribok may kanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi, ken iti yaay ni Jesu Kristo anang isalakan kada kami. Kakukwam tituray ti panakabalingkin dayaw ti agnanayon ti dinto agsarday. Jesu Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo kapya ngaggapukan niya ti ited ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mitimingmingam no digat ti pamati ti iglesia katkas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasikan kuana ti kapya ken panagkaykaysa sikang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumamit ken. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay aming kapya. Cordero ti Dios amang punas basbasul ti lubong apo mga asika Cordero ti Dios amang punas basbasul ti lubong apo mga asika Cordero ti Diyos samang punas basbasul ti lubong itdem kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus ti Cordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karing o may kakaniak ngem ti may sala nga sa umo paimbagton toy kararwa. Siksika o apo ti bileg ni anakaawa kinakapsut mi panakapakawan pagkurangan mi iturong mo apo ti panagbiag mi ti ayat ti Diyos intay rambakan
grasya na asagot, pagraramanan, daiso tibiyag, amin nagapuan, rigat kinam ay Diyos pagkamangan, anyaman na banag, tintay birukin, anyaman na riga, tintay parmiken, wen nga agpaiso, ti Diyos tulaeng, kirit ken namnama, dinto aglemeng, tiyaya ti Diyos, hintay rambakan, grasya na asagot, pagraramanan, daiso tibiyag, amin nagapuan, rigat kinam ay Diyos pagkamangan, inayayat mo apo, dagiti na panglaw, nakakaasi, dagiti mawaw, kasken ka o apo, balinin na kam, tapno ti ayat mo, di may paidam, ti ayat ti Diyos, hintay rambakan, grasya na asagot, pagraramanan, daiso tibiyag, amin nagapuan, rigat kinam ay Diyos pagkamangan, imay kauapo, ket nagrigat ka, agpaay ti amin na parswa, nakaadipen, amin nakita, itid mo ti ilim, ti waya-waya, ti ayat ti Diyos, intay rambakan, grasya na asagot, pagraramanan, daiso tibiyag, amin nagapuan, rigat kinam ay Diyos pagkamangan. Kumararag tayo. Apo, tartara unam ket bibiyagin na kami babaen ti saom ken ti tinangapay ana ilangitan. Ipaay mo kadi tadagitoy na indaklan na parabor ti anak mo, iranod da kami adi agresat iti biyag na anadyosan. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. No, dagiti agbaksin dita ruar Apo mabalin tayo agpabaksin, dagiti agpabuster, dagiti adda baksin card na. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta ko mami. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin na Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasen ti na santon a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Nagyaman tayo ti Diyos.
Agyaman tay nagragsak tay ti amin na paraburna. Biag na ketinten na daraken amin na sapay kumata intay amin na kay sa tisidong na. Amang ibunan na itinay